Karibu sana mwanche omorigereria ase enchera ya bene, bono togochaka noroboti rokobwatia ase abagaaka korwa ase chinsemo chia Keumbu egotoka ebunge ya Nyaribari Chache ecounty ya Kisii bakoragwa noyokabeire omochief bwe location ya Keumbu Alfayo Bikeri. Emambia ya rero nigo banyare koba bagoikerana ase echiro eyio ya Keumbu na koorokia okogechigwa kwabo kobwatekana negekora ekiane getigwe rituko ria Ijumaa ase ensemo eyio ya Keumbu chingaki abarai b'ensemo ya Linda Mwananchi baikeranete ase echiro eyio na gochaka gosaganwa nekiombe ekemo ekio keirerete enibo enyinge gosarigwa ne chigari chiabo boigo konyara koba chikorutwa amagena. Ekio nigo bono baganire eserekari koimokia egetambo keria gochia ase abarai na baria bonsi babwatananetigwe ase obosaria obwo na ase barure ase okoboria gochia ase egati y'abarai abwo bakageire koba magega y'obosagani obwo gwetanga korwa ase ogoikerania ebikore buna ebio. Eke negento kiabete ase tore intwe abagaaka, tobwate emiaka, twasukirie abana baito babeire abanto abanene, ntwana korora gento eke keumbu yaito aa. Igo togosorora abaaki, tware amasikani, kende kwanyorire ogotebigwa, inchuo ase abagaaka abanene, twarakoa semi naende toigwere, mwaigwa. Egento eke mwakorete nekebe, eke negento gekoreta chimuma. Yaani goitana nka, goitana namanyinga nka, echiiro yaito keumbu yasarekire konya ebwate ebiasara ebiya. Lakini bono ebinto igo biteneine bigundete igoro y'esegi yabete iga iga. Naki mwancha gosaria enka, naki mwancha gosaria egesaku, abana baito. Gaki, nonya nomoraai orenge ime gose bwesoetie ase egento eke, echi nechikura chiao chigosareka, inki okoretera esegi? Tiga torigie chikura nomorembe. Tiga torigie omorembe ase Kenya yaito, tagosa igo mwa keumbu yaito igo yarwaneti Kenya engima. Ekero mogocha korwanera iga iga isiko ase tore, abagaka egento eki giatogechiri, abagaka ng'aki mogoteba? Abanto baminto nigo twaba twakumia ogokumia okonene, ekare abamura baito bagokora emeremo etari emeronge, buna bagotumekwa nabaanto bande, ng'a gachie morwane bakorwana abanyene ase abanyene, eyio etari buya. Abanto baminto, kamoranche abatobwate abamura aba baito, batebie enyoro bakoragera korwa ase abanto aba iga, baragere buya, lakini teri okorwana, bakorwana abanyene ase abanyene, bagaitekania amanyinga eyio etari boronge, bono twairirwe bobe, ng'a nintwe tokobanga ebinto ebi. Yaya, Abachumbe baito baria mokorigia, rigia nenkora engiya, na omoyo omwororo, erio Nyasae akoe egasi eyio ase okobwatia obomaene. Lakini enchera eye mogokora ye chikombakombo tegocha koba buna intwe abanto aba twagotire abagaaka, igo twaroche obosooku obonene gose bono abagaaka aba ng'a. Egento kiaba echuma ase nyaribari yaito aa, egento twachire aa Abanyaribari baminto, nobosooku, obosooku obonene mono. Monyaribari takabeire iga chingaki chiarure magega. Omonyaribari asikire ekiagera omonyaribari nere okarure omwerekeo bw'omogusii omogima. Laki lakini chingaki chiachire chia rero, etwanyorire ng'a omonyaribari otiringirwe, naende agotiringwa ase engencho y'omonto oyomo. Oyio ochorire buna omoemu pi ogotoranya ribarichache, lakini oiranirie abanto ba nyaribarichache orosana ime. Twabeire buna abanto baria bachandegete barodwa. Amang'ana abete aichuma tatogogeti buna omonyaribari. Ekero abanto baminto bagocha koonia chisera chiabo, naintwe buna abagusii gose abanyaribari, ntotakeire naintwe, ekiagera ntobwate omogusii oito okoboria ekerogo ense engima, Kenya engima. Ekero agotara, ntotagete amasikani aye.